Cet homme était obsédé par l'immortalité, et dans sa quête insensée, il découvrit et consomma le fruit divin, un artefact sacré gardé par un dragon ancestral. Pourtant, le miracle promis ne vint jamais. Les décennies passèrent, et Zek vieillit lentement, jusqu'à ce que son corps finisse par succomber au temps. Mais la mort ne fut pas la fin. Il se réveilla, pleurant comme un nourrisson, dans une salle remplie de nouveau-nés. Confus, il tenta de comprendre où il se trouvait, lorsqu'il vit des servantes entrer entraînant un gobelin enchaîné, hurlant de douleur. Sans hésiter, elles lui injectèrent un liquide rouge, et la créature explosa violemment devant les berceaux. Le sang répandu fut recueilli et dilué dans des fioles que les servantes commencèrent à offrir au bébé. Zek hésita, jusqu'à sentir l'odeur. Ce n'était pas du sang ordinaire, c'était du sang de dragon ancestral, saturé de mana vivant. Le souvenir du fruit divin brûla dans son esprit, et il but jusqu'à la dernière goutte, décidé à absorber le pouvoir qui lui avait été refusé dans sa vie précédente. 7 ans passèrent. Zek grandit, intelligent et réservé, découvrant qu'il avait renaquis 1000 ans dans le futur, dans la même famille noble, mais cette fois comme le fils illégitime du patriarche. La lignée, jadis glorieuse, avait sombré dans la décadence, et lui, un bâtard sans droit, était considéré comme une honte. Tout changea le jour du test de la pierre spirituelle, une cérémonie sacrée où les héritiers devaient griffer une roche enchantée pour mesurer leur potentiel magique. Un à un, les jeunes échouèrent, incapables d'y laisser la moindre trace. Quand vint le tour de Zek, les rires éclatèrent. Personne n'attendait rien du bâtard. Mais au moment où il toucha la pierre, un grondement ébranla la salle. La roche se brisa en 1000 morceaux, et l'énergie libérée fit trembler le sol. Le symbole du dragon ancestral brilla sur le bras de Zek, révélant une vérité que personne ne voulait croire. Il n'avait pas seulement hérité du sang des dieux, il les avait dépassés.